Siyasi partilerin değerli temsilcileri, kıymetli İskilipliler, basınımızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri saygıyla selamlıyorum. İskilip için tarihi bir gün olan bugün, burada sizlerle bir arada olmanın, İskilip ilçesini doğalgazla buluşturmanın, değerli hemşehrilerimize hizmet vermenin onurunu, mutluluğunu yaşıyorum. 2004 yılına kadar doğalgaz sadece 5 şehrimizde kullanılıyordu. İstanbul, Ankara, Bursa, Eskişehir ve İzmit. Biz Çorumgaz olarak 2004 yılında 139 gün gibi rekor bir sürede Çorum şehrimize doğalgaz verdik. 2004 yılından bugüne kadar Çorum ile birlikte Yozgat, Karabük, Kastamonu, Çankırı şehirleriyle bu şehirlere bağlı 24 ilçe ve beldeye doğalgaz vermenin, Anadolu'nun bu güzel şehirleriyle bu şehirlere bağlı diğer noktalarını doğalgaz ile tanıştırmış olmanın Anadolu insanımızı doğal Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, Sayın Valim, Belediye Başkan Yardımcım, Oğuzlar Belediye Başkanım, Çorum Kadın Kolları Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti ilçe başkanlarım, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, belediye meclis üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sadece bir teşekkür konuşması olacak. Hava çok soğuk. Onun için kusura bakmayın diyorum. Bugün özellikle İskilip'imiz için, daha doğrusu hanımlarımız için tarihi bir gün. Biz de bu tarihi güne şahitlik yapıyoruz. Bunun dolayısıyla mutluluk ve gurur duyuyoruz. Emeğe geçen bütün arkadaşlarımıza, huzurlarınıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Ahmet Bey de söyledi, 8 tane ilçenin doğalgaz yapılması için doğalgaz alımına yapan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize, o dönemki milletvekillerimize ve il başkanımıza, huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Özellikle o dönem doğalgazın İskilip'e getirilmesinde büyük emeği olan bir önceki belediye başkanımız Sayın Numan Sezer kardeşime huzurlarınıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Özellikle o dönem ilçe başkanlığı yapan Ali Koçkaya abimize huzurlarınıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Doğalgaz gördüğünüz gibi hava kirliliğini, özellikle hava kirliliğini önlemede en büyük nimet. Bu sebeple hayallerimizi gerçekleştiriyoruz. Hayallerimizin gerçekleşmesinde de doğalgazın bizim hayatımızda da çok büyük önemi var. Ben bu vesileyle doğalgazın başlangıcından bugüne kadar tekrar emeğe geçen bütün arkadaşlara, bütün kardeşlerimize, huzurlarınıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Yeni yılımızın huzur, mutluluk, barış getirmesini temenni ediyorum. Tüm hemşehrilerimize doğalgazımız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Konuşmalarından dolayı belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.